מה בשבילך? קפה? Ça marche pas, en fait. Faut que tu dises quelque chose. Comme? Comme... n'importe quoi, là. Dis bonjour à la Palestine. Comment dis bonjour à la Palestine? Mais comme ça. Bonjour, Palestine. Bonjour, Palestine. Oh, t'as plus. Tu dises plus, tu continues. Quoi plus? Mais je sais pas, ce qui te vient par la tête, n'importe quoi, là. Bonjour, Palestine. Enchanté. Quoi? Il est nul! Pas encore! Non! Excuse-moi alors, on commence. Non, non, non. Non. J'arrive, maman. Finalement? Oui, je suis allée les visiter hier à Cava. Pendant 7 jours, les gens ils passent pour offrir leurs condoléances. Ça faisait longtemps que c'était pas arrivé, ça. Ici, on entend pas mal de choses aux nouvelles. Maman, t'as du dentifrice sur le menton? Que ça répète toi. Ben, c'était pas moi. Je t'énerve. Oui. Mais tu m'aimes. Oui. Bon. Tu manges pas plus que ça? Maman. Faut que j'aille là, mais je vais te rappeler plus tard, ok? Ok. Bye. Bye. Mmh.
Patricia. Okay, vodkem potázal. تفضلوا يا جماعة، بدكم تشوفوا الجهاز؟ فرجيهم يا كلور، فرجيهم. اي عم بحكي معكم، يمكن الولد متصلح، لازم تتأكدوا. أعرفكم عليه؟ اسمه ميكا، زي المغني. Thank you. امتى؟ طيب مفيش مشكلة. نايس سوبر. عملي يلا فوق. طيب بحكي معك بعدين. يلا سلام. Palestinian massive destruction with me. This is my nephew, clearly. Attack position, ready to jump. This is your nephew. ماشي بحكي لسه. الو مين بده يحكي له بندوره؟ هاي مخرم جاهز. يلا صفي. لين تو بدك؟ حاضر. اوكي. يلا سلام. Mika, I have something for you from Ava. Jeep Sherry. Nice little beach shirt. I can put some on for you if you want.
هجول عن بنيك ناجي رح تناجي لحد ما يخلص. خلص ممتاز. مرحبا، انا معلش سيد صغير محترم، انا يوسف، انا كنت حقيقة عن ضوح هون ده. ترى مجوان هون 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 عشان احنا حلوين مع بعض، خصوصا انا يوسف. استنى بدي اعطيك هالوحدة وانا دارش الخرع على 10 يوم. خذ الو الو، اهلا، هذا انا. مش راجع ليلي حبيبي ولا بكره؟ لا، في واحد اسهر هون سحرني. بفكر اداني. باي. الو سكر الخط. بتروح على المستوطنة. يلا يلا. تبنى أي جهة مسؤوليتها عن الحادث. منفذو الهجوم الثلاث كانوا يحملون السلاح ولاذوا بالفرار فورا بعد العملية حسب ما أفادت به مصادر عسكرية إسرائيلية. إيسما بيروت. المسلحون قاموا بإطلاق النار على المستوطنين ما أدى إلى جرح شخصين بجروح خطيرة. الأكل جاهز. إسرائيلية إطلاق سراح 50 أسير فلسطيني. كانت إسرائيل قد وعدت بإطلاق سراح. البيجوة بيتنخلوت بيت شمرون إنه البيجوة الشني بشبوت האחרונים. ממגן דוד אדום נמסר על מספר פצועים באורח קשה, אך עדיין מוקדם לחשוף את דעותה. חיילי צהל יצאו לחיפושים בשומרון והוטל עוצר על הכפרים באזור. מדובר צהל נמסר כי הבדיקות במעברים בסיום ישיבת הממשלה הבוקר מצא ראש הממשלה כי המחבלים האחראים לפיגוע יעצרו ויועמדו לדין בהקדם. יואב, בחזרה אליך לאופה. مش عم بيرد. جربته بالمنبقى؟ جريحين جروح خطيرة. حاولنا نمسك بيك كذا مرة. شو ولا؟ قسم معي، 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 ق
كيلو لحم ونص كيلو لحم ونص كيلو دجاج. وخالد وحمزه ولما ولما قول يا أبي قول. ألو زير حبيبي تخو على المستودعني يمكن سعد بالراجل في جريحين. إحنا كلنا هون وحتى الأجنبية. مساء الخير زيادة. هاي كلوي دكتورة ميكا. هذاك اليوم خلتني اسمع صوت قلبه. سامع يا زياد؟ هذا صوت قلبه. ديابلو بيقدرش يسمع وين. صوته حلو صح؟ حبيبي الكلاب رفضوا يعطوني تصريح بالزيارة بس بدي أحاول مرة تانية. إن شاء الله بشوفك عن قريب. مع خير زياد. يمه مع خير زياد. قلبنا معك بالحكم حبيبي. إحنا معك. بعد صارت من هلا هون. You better stay. You stay. We can't. صارت تخاف منا هاي. زلز بفكشة. גם אתה. אתה מכיר לוחמים? לא. ראית כלי נשק בסביבה? רובים? מטעני חבלה? לא ראיתי כלום. לא ראית כלי נשק? قلت لك لا. ما شفت أسلحة ولا غيره. أنت مبسوط شايتها هتكفى على ההתנחלות؟ תסתובב, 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 תסתובב,
L'homme m'a dit qu'il veut pas me montrer ses papiers. Pas qu'il les a pas. Juste qu'il veut pas les montrer. Alors, j'essayais de rester calme, tu sais. Je lui ai expliqué que je fais mon travail, qu'avec l'attentat, je peux pas laisser passer comme ça. Alors Zach, tu sais Zach, elle me demande si j'ai un problème. Je lui réponds que non, que je peux m'arranger seule. Mais elle ne m'écoute pas, elle commence à crier. If you don't want to show me your fucking papers, you son of a bitch, I kill you. Et puis il est devenu fou. Il fallait gagner. Il s'est mis à arrêter tous les hommes. Il les gardait là. Près de lui. À moitié nu. J'ai fermé ma gueule. Je déteste ça, comprends-tu? J'aimerais mieux être dans un bureau ou n'importe où ailleurs. Je déteste les checkpoints. Lâche ta job. C'est pas ma job, Chloé. Juste pas le choix. Tu sais très bien que c'est pas si simple. À l'hôpital si mon portable est éteint. Pas eu de contrôle. Mais je peux pas, Michael, la salle est pleine. Non, non, c'est calme. Ok. Ok, c'est beau, j'ai compris. Pour combien de temps? Va se faire, va se calmer. Lish. No, I'm sorry, it's too dangerous. Yalla. Please. Waren
نسكر حلقنا. هو ده خطر. يلا يلا يلا. The clinic is closed. I'm sorry. There's nothing I can do. The clinic is closed now. هو ده خطر. Please please please. I'm sorry. I'm sorry. هلو كريمة لاني بولا معنا تو كان تخبي غدد ممكن بعد
Non, j'arrive juste pas à dormir, c'est tout. Il y a quelque chose qui te préoccupe? C'est correct, maman, c'est pas grave. C'est quelle heure ta date? Tantôt. Bon, dis-moi si ça va, ça, ok? Attends. Ça. Maman, regarde-toi, là. Tu vois rien. Là? Je sais pas. Là. T'as pas. Tu sais, t'es belle, là. T'es. Elles sont rondes, sont plus grosses que celles-là. T'es ronde? Oui. Ah, en bois? Ah, oui, attends, je vais aller les chercher. Celle-là. Hein, c'est ça? Je la connais, cette face-là. Qu'est-ce qui se passe, là? C'est vraiment celle-là. C'est super beau, maman. Tu t'inquiètes toujours trop. Tu me parles pas? J'ai rien à dire. Maman, je veux juste voir le fleuve. הפיגוע בהתנחלות בית שומרון הינו הפיגוע השני בשבועות האחרונים. ממגן דוד אדום נמסר על מספר פצועים באורח קשה, אך עדיין מוקדם לחשוף את זהותה. חיילים? שנה בגדול. Cet après-midi, quand on tient maillot de bain et crème solaire sur une longueur, vous pourriez être tenté par la plage. Prochain flash météo dans une heure, tout de suite les nouvelles. La tête s'est reculée il y a quelques jours sur la colonie de Bechamron n'a toujours pas été revendiquée. L'armée mène depuis quelques jours une vaste opération aux alentours de Ramallah, principalement dans le camp de réfugiés Al-Marié, où les terroristes pourraient se cacher. On rappelle que l'attaque n'a pas fait de morts, mais les deux hommes ayant été sévèrement blessés... Tu vas pas travailler aujourd'hui, là. Ashkelon, maintenant, le conseil municipal a octroyé le permis de construction de la grande bibliothèque. Deux blessés, puis revivre la carnaval. Personne qui est mort, aussi. Mais c'est pas faux de voir ça. Il y a un enfant qui est mort de l'autre bord, personne n'en parle. On parle de l'attaque sur la colline, ouais. C'est ça leur nouvelle. C'est leur travail. Un enfant écrasé par un char, c'est pas assez pertinent pour vous autres. Vous autres. Il y a un double, c'est grave. À ce soir? Non,
Je suis sur un double chiffre, je vais rentrer tard. Ou jamais, si c'est ça sur le checkpoint. Ava. Hey. C'est la porte de rente. Qui? يا بنت يا بيضة، ما فكر فينا حدا قوي بهالمي معه. شو بدك تعملي؟ فهمتي؟ فهمتي؟ ماشي. اسمع هاي كيف غد؟ دموسة تيجي على الحفلات شوف شوف Thank you.
grave. Salam. Let's go. بس شو رجعت السيارة نظيفة نظيفة أنظف منها ما في أنظف ما في صح بس ممكن نستفيد منها هي بس بنستفيد منها طبعاً نستفيد منها منيح ليش لا سلام شوف شو وين خليك تشرب شاي أشوفك بكرة يا صديقي بس مش تمرض خذ خذ كم بيت What did he want? Nothing. Tell me. Tell me. Forget it. Why? Just stay away, okay? בשלום, לאט לאט. אני מבקשת לא לדחוף, חברים, כולם תמצאו, מאוד מפריע. בוא בבקשה. שלום, ערב טוב. תודה שלך. תביא בבקשה את התעודה. תודה רבה. It's more comfortable over there, right? More secure. Feel at home on the other side. Yeah, Babato. It bothers you? No. Lo Merv Tov. Why? You go where you want, when you want. All sides is no sign. Shall we chat to that zoo? Is it Munamud Kenneth? Okay, that was one of the Ness. Shall we go? Why do you go like this? You tell me. طيب ماشي تعال سلام Je voudrais que je te parle.
deux secondes. Tfadali. Two minutes, okay? Thank you. Qu'est-ce qu'il y a? C'est quoi ça? J'étais pas capable de les jeter. Bravo. Tu la connais toi-même? Chloé. Tiens, j'étais là, Chloé, qu'est-ce que tu fous? Tu sais bien que ça se passe pas comme ça ici, tu peux pas faire n'importe quoi. T'es médecin, toi, tu touches pas à ça, c'est ça? Oui, c'est ça, oui. Chloé! Chloé, mais je connais. Tu finis son! Don't forget, I'm a lot sampi! Rentre! Il y a des règles ici, tu le sais? Tu peux pas faire ce que tu veux. Faut garder la tête froide. Faire ton travail. J'avais son sein sur mes souliers. Ouais. Alors, qu'est-ce que tu vas faire la prochaine fois? Inquiète-toi pas. T'en as encore? Non. Allez, jette celle-là à la poubelle. Yalla, Tamara. Comment il s'appelait déjà? Youssef. C'était un petit Christ. Un petit quoi? Un petit con. Marhaba. Hey, habibti. Tes clés? Ouais. Mais parce que c'est toi qui ouvre après le week-end. Je te dépose. Oh non, c'est bon, je vais marcher. Sûr. Ouais. You move like a cat. Cat. Here we eat cat. I prefer dates. Yeah, Chloe. I know, I prefer apple. شايفه النجمه هذيك الكبيره
هاي مش نشمة، هذا أمر إسرائيلي يكاد يراقبنا من كل الجهات. מה קורה? עניינים. תודה. יום עמוס? כל כמה קהילה, את יודעת. צ'ירס. צ'ירס.
Jusqu'au village? Pas plus loin? Oui. On serait rentré avant la nuit. Ok. Je vais voir ce que je peux faire. Chloé. Je te fais confiance. Bonne nuit. Bonne nuit. Oui, tiens. Ouais. Pas plus. أنا عارف الله وين حطتني، هاي بالعبري. يمكن هناك. لا يا بنت. هناك. لك اسكتي. احنا هون موجودين. لا لا لا. هون كنا ناكل. أمي، أبوي، أحمد، فاطمة، عمر، ومريم. أنت؟ أنا جنب أمي. وهون كان الحمام. ولك خلي الحجر، صرت حاطط الأراضي المقدسة في شنطتك، شو انجنيت؟ صافي. صافي. شكرا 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 كثير. يلا. طيب يلا. شو مشكلتك أنت؟ تع حالك ليلي، انت مره حدا سرق منك اشي؟ حياتك مره ضيعت اشي المال راح تلاقي له بديل؟ سمون تخليه قدامك وما بتقدر تلمسيه. فسل ما احسن مما اسا سكرت اللي خسرتيه بسطتي وانت بتقدر تحكي لابنك شو اللي خسرناه؟ ممتاز. يلا تعال نمشي.
أنا مرتاحة هون. إحنا كلنا مرتاحين. You could at least stay for them, no? أنت ما بدك تكون مبسوط. هاي مشكلتك. شوفي. هذا تصريح خاص أعطونا إياه عشان صحتك الأجنبية. شوفي. شوفي. تصريح خاص عشان نزور أراضينا. الأرض اللي فيها انخلقت أمي. فوق كل هيك مبسوطة. هاي المشكلة. I thought this would make you happy. فكرتي غلط. Ça s'est bien passé? Oui. Tu les as tous ramenés? Non, oui, inquiète-toi pas. J'ai parlé avec ta mère. Tu vas te laver? Non, pas moi, le. Pas ce soir. Notre merde. C'est pas à toi. Hey. What? No, but what, since when? Listen, it's okay, just, I'm coming, okay? And, call me Kael, but, I'm there. In, an hour and a half, I'm in Tel Aviv. But I'm coming. Okay, bye. Okay, but where are you now? Where are you now? Faisal, no. Just calm down. Passport. Listen.
Is Mikael with you? Is he with you, Mikael? Then try to cross with him. Did you hear me? Hello? أربعة كيلو بس تعال يلا يلا. مرتين كبار بربع حق واحدة. أصدر يا أبوه. أنا جاكية. أنا جاكية. مستشفى الحياة لو سمحت. بقدر أوصلك لمحل قريب بس هنا قاعد تفتيش في كل محل. أقسم بالله ما حمك لا بسيط عن جد. عم بدوروا على خلية ناشطين في المخيم وقالبين الدنيا فوقاني تحتاني. برشلونة أتوقيت برشلونة جماني جماني ميكار حيطلع إيز السكان أتا ويف أنا ويف بويول ها ومجن أخي طوب بعالم هو لو مخنيس كولين אבל هو مجن مجن لا شو نوفل بكشا حيال أخوتي لو يقولها للدت فوق بكشا صورناش مش عرفنا Please, give me 2 seconds, okay? Listen to me, okay? I'm a doctor, okay? And my patient, she's giving birth right now over there. She's, no, wait, you, wait, no, I'm talking to him. Please, please, 1 second. She's giving birth right now, and she's losing blood, and she needs oxygen. So we need to get through to that hospital now. Okay, step out. What, you're not listening to me right now? Step out now, okay? What, don't you understand? Hey, it's a mess here, so step out. Look at me in the eye. Step out now, okay? She's giving birth right over there. You can even see her from here. Okay, please. Move. Step out. You want me to step out? Yes, yes. That's what you want me to do? Yeah. And just go back there and give birth? It's war, you understand? It's war. So you step out, shut up, or I send you back to your country right now. I told you to step out right now. I won't say it again. Tiraga. نفسي تنفسي
okay. He's coming. He's coming. It's okay. Okay, you ready? Okay. Hold my hand. Push. And go! Go! Come to the hospital. I'll be right back, okay? You keep her awake. I come right back. Okay. ممكن تروحي. أنا ممكن أعبر.
Salut. Salut. Ferme la porte. Ok. J'ai des nouvelles pour Rand. J'ai eu un téléphone du tribunal. Ziad a pris 25 ans. يلا خلص يومك طويل بتخلصي متأخر كنت هناك من الأول لكن مات الولد لو كنت هناك لكن صار فيه زي الفرح fuck you man fuck you كله يا كلب شوية نحرب شوية نليهود كنا بس كوني هناك من دعم وحسن اليهود ولا العرب هاكلو مين رجع لبلدك كمان شوي بيرجع Tell him I'm leaving
Chloe.
سامي أنا رند صباح، بفضل وجودي في الموت من عدمه في الحياة. فيش حدا ياخد لي حقي بالوجود. أنا مش جدار، وأنا مش حجر. رايحة ألاقي ابني، ورأسي مرفوع. دمي بيحكي عني. سلامي لكل حبيبي، بشوفكم بالجنة إن شاء الله. Just a little.